Rendang? Boleh kalau dikasih. Wih, suka, Dek? Suka. Ikan nila mau? Mau. Oh. Batua tu gizi anak urang ado lo, angek jo apak, nak ka manangguang gizi anak awak doh. Ka basadakah ka urang gaek, nak ka mudo-mudo baitu basadakah doh. Dah, Dek, pergi lagi, Dek. Awak lah sakik. Lah, Ref, siko sok makan, Ref. Siko ni? Yo, ko ujan ha. Kemano urang, nasi? Kecek urang siko lamak kali. Dah tu makonyo awak cubo dulu. Yo, awak cubo dulu, mari. Dah. Oh, dah. Oh, dah, ma urang nyo ko. Oh, dah. Ah, ini nasi dah. Makan siko bungkuih ni. Yo, makan siko apo bungkuih? Boleh siko. Mau makan siko. Ah, samba ni. Ah, dah, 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 gue dah. Boleh sado, eh? Boleh. Boleh sado, eh? Yo. Boleh, boleh, boleh. Jadi, gue minta itu dah, dendeng, udang. Selangau gue. Ayam dah. Ayam. Tigo aja dah, 15.000 kan dah. Ciek, 15. Tapi kecek udah sado, eh, tadi. Iyo, beda-beda. Iko 15 kalau ciek. 15 sado itu bebas, oh. Hargonyo samo, tapi makannyo ciek. Oh, betul. Ciek. Nah, sado rugi awak, yo. Ni, elok-elok se lah ngecek dah. Yo, rugi awak ni. Iyo, iyo. Iyo, ambiak lah dah. Kami sapiriang sorang, ah. Ah, ah, samba. Awak juta. Tu, ah, cek lai. Awak dah talua lah dah. Dah talua. Makan ciek samba, samo lo pikia. Banyak kan lah. Deh. Kanai daguak ni, awas ni, ya. Mode ko pamberang, urang manggaleh ko, ngari balanjo ko. Awak ka mano balanjo warung siko? Iyo. Nah, enek lagi. Karo. Nah, cerito mah. Samba bakandak banyak lo kaya. Durasi 15.000. Rusak ko. Cuadak ni, Allah. Tapi sadonyo. Ndak tambah. Yo, sadonyo. Tambah 1.000. Sadonyo. Tambah 1.000 kalau ke cuadak. Jadi 1.000, 2.000 kau tambah. Sekian. Saya sekian ni lah habis ni ko. Utak ni. Ah, utak lah, utak. Ah. Tambah kuah stek dah. Tambah kuah stek. Nek mana tambah, eh? Deh, sangenek bana. Alah, lado mah. Ai. Lado lah, tambah saketek, lado. Lah. Tak tambah stek lai lu bileh. Lah, lah, habis dulu, beko tambah lu cek lai. Deh, pilik bana. Beda lah gue lah, ini tambah, tambah, tambah panjang se. Eh, tambah bangih bana urang. Yup. Nak kau serendah. Jual lanjut kayak gitu lah. Ah, kau. Banyaknya rendang dah. Rendangnya banyak, ah. Beda rago, eh. Makan saleko bin lu. Banyak dah. Dah. Apo bana urang ni? Pilik bana, mintak kuah baretuang lo. Karambia maha. Wak pado sakali ko lanjo ari ndak? Cubo lah elok-elok layanan. Tambah. Nagih wak kamari. Tantu wak ka rugi dek. Oh, mode itu. Ndak dapek, ndak tambah. Ya. Makan 15 nyo. Tambah iko, tambah iko, kecek pai baralek lah. Lah sakali ko makan siko mah. Eh, tambah, tambah iko, tambah iko. Tantu maha dek dah. Oh, dah. Oh, dah. Ah, iyo. Eh, Dek, ganu mah. Berapa bungkus, Dek? Satu, cuma satu dah. Oh, satu. Apa ikannya, Dek? Cuma ayam goreng. Oh, ayam goreng. Kayak. Udang, Kak? Boleh. Oh, boleh. Rendang? Boleh kalau dikasih. Wih, suka, Dek? Suka. Ikan nila mau? Mau. Oh. Ya, utak-utak lain ya, Dek? Ah, iya. Oh, iya, iya. Deh, ujan lah hari. Ah, pulang lambat lagi. Sia nan babungkuih nasi tu? Sia nan babungkuih nasi tu? Eh. Sia nan bali nasi? Iko, ah, adiak ko, ah. Ah. Ah, nyo bali, eh. Yo, nyo apo, babungkuih? Kayak ayam goreng, ciek. Ayam goreng, ndak tadi, yo, ndak babungkuih, tadi ka salasai, yo, nah. Iyo, nyo mintak kuah-kuah. Kuah-kuah sado, bapo no, baguang kenyo, udang bagi lo, bagi lo, barang nyo mambali. Lai kuah sajo. 15 ribu nyo mambali, nyak ko nan gak tangguang balanjo ko mintak kuah kan lapeh saketek nah. Kok nan nak gadih ko lunak gigi pado lidah mangecek. Badoan sado. Indak, iyo kuah sajo. Iyo bayia lansuang. Bacukuik-cukuik gizi anak urang, ado lo andek jo apak, nak ka manangguang gizi anak awak doh. Kau basadakah ka urang gaek, nak ka nan mudo-mudo baitu basadakah doh. Dah, Dek, pergi lagi, Dek. Awak lah sakik pinggang awak, dek mambasuah piriang di lakang. Lah badaruik samo jo karupuak jariang. Nyo sadakah-sadakahan sia ka urang, nyo sadakah, nyo sadakahan nah. Eh, yai, yai. Lah ka marantau cak marantau Cino awak mah. Iyo, lah cak marantau Cino awak. Lah cak marantau Cino awak ko ha. Awak se makan, eh, jo gulai cubi, jo kuah cubadak se awak makan nyo tu. Ah, baitu dah nak balabiah. Lah barapo puluah taun ndak nak pulang, sampai ampok pulang abang tu ndak marantau. Nak dia ado nan mungko tu ambiak lai, dah basuah piriang ka lakang tu ah. Ndak namuah badeko doh ko. Ni nak dia lah dah ambiak. Ka lakang ni lai. Dia lai pandai lo ambiak lah, basuah piriang ni lah. Naiak darah awak dek eh. Belok mancaliak nak gadih dah.